Wel, so da, croeso i'r Oedfa'r dan nhw fel Emyr James. Mae'r godiadau yn gweld ar y sgrin, yn drwy bobeth sydd yno. Jyst eisiau fel eglwys, chi'n ddeinlo gyda Helen, chi bod chi eich mam, ond ni'n cofio'r mam chi ddod â ni yn yr eglwys yn Caerdydd Street wedi dod yn agos i ni. Dyfynwch chi chi'n ddeinlo drwy sy'n fel eglwys yn cofio amdano yn y colled chi. Un peth arall, nos i nesaf, bydd Tristan Hallam gyda ni. Diolchgar iawn am glywed bod Tristan yn gyrhau ar ôl i driniaeth. Ni'n wir yn eich mlaen i gael ei gwmni fe a bod ar yw'n jogaeth e nos i nesaf. Dechrau'n ddiolch. Diolch i ti ein tad am holl edithion, dydd, diolch am bob roedd dda sy'n dod o ddiwrthau ti. Yn achos gyda gilydd nawr fel hyn. Ac ni'n gwyddio, bydde ti trwy dair ti, wir yn siarad gyda ni heno, bod dair ti yn rymus ac yn gallu treiddio i ddangos i ni beth yw ein bwriadau ni, gymellion ni. Ni'n gwybod bod dair ni'n gallu newid a rhoi bywyd trygwyddol yn ein cloni ni. Gwyddio nawr, ni ddod eto i'r Daniel, ni'n cael dysgu eto sut i fyw, clod i ti. Byddwn ni yn gweld hefyd, fel ni wedi gweld dros yr wythnosau diwethaf, dy fod ti yn fyw, sydd yn rheoli dros popeth. A bod pob un ohono ni yn feidrol, yn mynd a dod, ond wyt ti yn dragwyddol ac yn fyw ar y cyfan sydd yn digwydd. Mae'n helpa ni yn awr ni blygu o dy flaen di, gofyn ar y ti dderbyn yn ddoliau ni, gan ein bod ni'n dod yn enw ac yn heiddiad Iesu Grist. Amen. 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 Diolch ti, Dewi. Hwna ni barhau yn ein addoliad ni trwy ganu efo'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 54 yn yr atodiad. Gan gyntaf yn atgoffa ni, pwy sydd yn gwisgo'r goron mewn gwirionedd, pwy sydd yn teyrnasu dros bob dim. Ti, bia goron, at gyfodedig Grist, cyflawn fuddugoliaeth gaid ar angau trist. Angel ddaeth i sefyll lle gorweddais ti, na nid yw ef yma, oedd ei lawen gri. Ac ymlaen, yn ni sefyll a can i mawl am yn gilydd, ond os newch chi gadwch masgu chi mlaen trwy gydol yr oedfa. Yn ni ganu. Amen.
droi efo'n gilydd heno at lyfr Daniel, llyfr y proffwyd Daniel. Gair o esboniad i unrhyw sy'n ymuno â ni. I ni wedi bod ers rai wythnosau yn gweithio'n ffordd ar nos Sul trwy lyfr Daniel. Wedi bod yn cymryd pennod ar y tro. Ac yn y pennodau yma, beth ni'n gweld yw rai o'r uchafbwyntiau y mywyd Daniel a rai o'i ffrindiau fe, sef rai iddewon oedd wedi cael ei cipio o'i gwlad ei hun a wedi ei caethgludo i wlad Babylon. Ac felly be ni wedi bod yn ystyried yn bennaf yn ystod yr pregethau yma yw shwd mae'n edrych i bobl dduw i fyw mewn cymdeithas sydd yn wrthwynebus ac yn erlyd pobl yr arglwydd. I ni wedi bod yn meddwl am yn bennaf Daniel, ond weithiau mae'r ffocws yn symud at y tri arall yma sydd gyda fe, ac maen nhw wedi cael eu cymryd o'i cartref, o'i teuluoedd yr man o'n nhw'n adnabod, a'i gosod yn y wlad yma, a'r cwestiwn ar shwt maen nhw'n mynd i fyw dros yr arglwydd, shwt maen nhw'n mynd i sefyll yn gadarn dros ei Duw. Ac y pwynt i wedi gwneud sawl gwaith yw ein bod ni bellach, fel Cristnogion, i ni yn byw mewn cymdeithas sydd wedi newid. Ac y cymdeithas sydd yn gynyddol yn wrthwynebus i Gristnogaeth, i'r gwirioneddau yr Beibl yn ei dysgu, a felly mae'r her cynyddol yma gyda ni, shwt i ni'n ymateb, shwt i ni'n byw, shwt i ni'n siarad, shwt i ni yn sefyll dros yr arglwydd yn ein dydd ni. A felly heno nawr eto, am heno 5, mae gennym ni ddigwyddiad arall, ac yn mynd i fod yn ceisio tynnu allan yr un math o wersi, shwt i ni'n byw dros yr arglwydd yn ein dydd ni. Wel, gyda chi ni ddarllen air Duw gyda'n gilydd. Daniel pennod 5. Gwnaeth y brenin Belsasar wledd fawr i 1000 o'i dywysogion, ac yfodd win gyda hwy. Wedi cael blas y gwyn, gorchmynodd Belsasar ddwyn y llestri aur ac arian a ladratodd ei dad Nebuchadnezzar o'r deml yn Jerusalem, mwyn i'r brenin a'i dywysogion, a'i wragedd, a'i ordderchwragedd yfed ohonynt. Felly, dygwyd y llestri aur a ladratwyd o'r deml yn Jerusalem, ac yfodd y brenin a'i dywysogion, a'i wragedd, a'i ordderchwragedd ohonynt. Wrth yfed y gwyn, roeddent yn moliannu diwiau o aur ac arian, o bres a hear, o bren a charreg. Yn sydyn, ymddangosodd bysedd llaw ddynol yn ysgrifennu ar blaster y pared gyferbyn ar camhwyllbren yn llys y brenin, a gwelai'r brenin y llaw ddynol yn ysgrifennu. Yna gwelwodd y brenin mewn dychryn, ac aeth ei gymalau'n llipa a'i luniau'n grynedig. Galwodd y brenin am y swynwyr, a'r Caldeiaid, a'r serddewiniaid, ac meddai wrth oethion Babylon, os medr unrhyw un ddarllen yr ysgrifen hon, a'i dehongli i mi. Caiff hwnnw wisg borffor a chadwyn aur am ei wddf, a llywodraethu'n drydydd yn y deyrnas. Yna doethion y brenin ato, ond ni fedrent darllen yr ysgrifen, na'i dehongli i'r brenin. Felly cynhyrfodd y brenin Belsasar yn enbyd a gwelwi, ac roedd ei dywysogion yn yr un dryswch.
Wrth glywed sŵn y brenin a'i dywysogion, daeth y frenhines i'r ystafell bwyta a dweud, "O frenin, bydd fyw byth. Paid ag edrych mor gynhyrfus a gwelw. Y mae gŵr yn dy deyrnas sy'n llawn o ysbryd y duwiau sanctaidd, ac yn amser dy dad dangosodd o leini a deall a doethineb fel doethineb y duwiau. A gwnaed ef gan dy dad, y brenin Nebuchadnezzar, yn ben ar y diwyniaid a'r swynwyr a'r caldeiaid a'r sêr ddiwyniaid. Gan fod yn Daniel, a alwodd y brenin yn Belteshazzar, ysbryd ardderchog, a deall, a dirnadaeth, a'r gallu i ddehongli breuddwydion ac esbonio dirgelion a datrys problemau, anfon yn awr am Daniel. Gall ef roi dehongliad. Yna deithbwyd â Daniel at y brenin. Ac ofynodd y brenin iddo, "Ai ti yw Daniel, un o'r caethgludion a ddig fy nhad y brenin o Juda? Rwy'n clywed fod ysbryd y duwiau ynot, a fod yn llawn o oleuni a deall a doethineb ragorol. I'r doethion a'r swynwyr ddod yma i ddarllen yr ysgrifen hon a'i dehongli i mi, nid ydynt yn medru roi dehongliad ohoni. Ond rwy'n clywed fod ti'n gallu roi dehongliadau a datrys problemau. Nawr, os medru ddarllen yr ysgrifen a'i dehongli i mi, cei wisg borffor, a chadwyn air am dwrf, a llywodraethu'n drydydd yn y deyrnas." Yna atebodd Daniel y brenin, "Cei gadw danrhegion, a rhoi dy wobrwyon i eraill. Ond fe ddarllenaf yr ysgrifen a'i dehongli i'r brenin. Rhoes y Duw goruchaf frenhiniaeth a mawredd a gogoniant ac urddas i'th dad Nebuchadnezzar. Ac oherwydd y mawredd a roed iddo, roedd yr holl bobloedd, cenhedloedd ac ieithoedd yn crynu mewn ofn o'i flaen. Gallai ladd neu gadw'n fyw, dyrchafu neu ddarostwng yn neb a fynnau. Ond pan yn ffrostiodd a mynd yn falch, fe'i diorseddwyd, a chymerwyd ei ogoniant oddi arno. Gyrwyd ef o wydd pobl, rhoddwyd iddo galon anifail, ac roedd ei gartref gyda'r asynod gwylltion. Roedd yn bwyta gwellt fel ich, ac roedd ei gorff yn wlyb gan wlyth y nefoedd, nes iddo wybod mae'r Duw goruchaf sy'n rheoli teyrnasoedd bobl, ac yn ei rhoi i'r sawl a fyn. Ond amdana ti, ei fab, Belshazzar, i ti wybod hyn oll, ni ddarostyngais dy hun. Rwyt wedi herio arglwydd y nefoedd trwy ddod a llestri ei di ef o'r flaen. A thithau ath dywysogion, ath wragedd, ath ordderch wragedd yn yfed gwyn ohonynt. Rwyt wedi moliannu diwiau o arian ac air, o bres a hearn, o bren a charreg, nad ydynt yn clywed dim nac yn gweld nac yn gwybod. Ac nid wyt wedi marhau'r Duw y mae dy einioes a ffyrdd yn ei law. Dyna pam yr anfonwyd y llaw i ysgrifennu'r geiriau hyn. Fel hyn mae'r ysgrifen yn darllen, mene, mene, tekel, wparsin. A dyma'r dehongliad. Mene. Rhifodd Duw flynyddoedd dy deyrnasiad a daeth ag ef i ben. Tekel, pwyswyd di yn y glorian ath gael yn bryn. Peres, rhannwyd dy deyrnas a'i rhoi i'r Mediaid a'r Persiaid.
Yna, ar orchymyn Belshazzar, cafodd Daniel wisg borffor a chadwyn o aer am ei wddf a'i benodi'n drydydd llywodraethwr yn y deyrnas. Ar noson honno lladdwyd Belshazzar, brenin y Caldeaid, a derbyniodd Darews y mediad y deyrnas yn ŵr 2 oed. Dyma'r un Duw neu diolch iddo. Mae gyda chi ni ganu eto fy'n gilydd. Ni ganu rhif 20 yn yr atodiad. Rhif 20, frenin nef, sanctai ddi. Mab y tad yn byw yno fi. Geirwad mwyn cyfaith chi, nerth tragwyddo, heddiw am byth. Rwy'n dod yn awr at dy orsedd di. Dywysog nef, ni allaf i on troi fy hun ger dy orsedd di. Fe ogrwydd dan fy ngwisgo'r nef rwy'n byw i ti. Dywysog nef. Ac ymlaen, nawn ni sefyll i ganu dyn gilydd. Mae gyda chi ni weddio fy'n gilydd, nawn ni droi at yr arglwydd a'i geisio fe mewn gweddi. O arglwydd ein Duw, y Duw goruchaf, brenin brenhinoedd ac arglwydd arglwyddw. I ni yn diolch i ti yn awr, ein bod ni yn gallu dod ger dy fron di hoddi, a creawdwr nefoedd a dear. Ac arglwydd hi ni ddim eisiau cymryd hynny yn ganiataol o gwbl, hi ni ddim eisiau cymryd hyn yn ysgafn. Falle bod ni yn rhy gyfarwydd efo'r syniad yma, bod ni yn nesau at ti, ein Duw ni. Arglwydd, pe bai ni'n cael gwahoddiad i fynd i gwrdd â rhywun enwog. Pe bai ni yn cael ei gwahodd i fynd i ymweld â
rai o arweinwyr ein gwledydd ni, neu rhyw frenin neu brenhines yn rhywle arglwydd, byddwn ni'n ystyried hynny yn beth mawr, yn fraint. Ac byddwn ni'n cymryd y peth o ddifri. Dad, i ni heno yn cael dod i dy bresenoldeb di. Ger bron dy fawredd a dy fawrhydi, i ni'n cael dod ac ymuno gyda yr llu o angylion a yr saint hynny sydd yn barod wedi ymadael ar byd, ar bywyd yma, yr myrdd yna o rhai sydd yn dyfoli di arglwydd ni nawr yn cael codi'n lleisiau ni. Ac yn cael dyfoli di. I ni'n cael dalw di, y brenin, yn dduw i ni. A ni'n diolch i ti. Ni'n diolch i ti o dad am hyn. Yn diolch yn bod ni'n gallu nesau heb ofn am ein bod ni wedi'n gwisgo. A gwisg o'r nen, wedi'n gwisgo a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ni'n diolch ynddo fe, o dad, ein bod ni yn derbyn pob braint ysbrydol. Ni'n diolch o dad fod ti'n ein trin ni fel dy blant di, ac yn tywall dy gariad, yn tywall dy fendithion di arno ni. A ni newydd ddarllen am Belsazar, y brenin bydol yna, yn rhannu o'i gyfoeth gyda i ddilynwyr arglwydd, ond dyw hynny ddim yn cymharu gyda yr hyn sydd gan yr arglwydd Iesu i'w rannu a'i roi i ni. Dad, ni'n diolch am hyn. Dad, yn diolch fod yr arglwydd Iesu yn rhagori ar bob brenin arall, am fod i deyrnas mynd i sefyll am byth. Ni'n newydd ddarllen beth oedd diwedd teyrnasiad Belsazar, yr cwbl yn dod i ddim byd. Ni'n diolch bod yr arglwydd Iesu, bod i ddyddiau fe yn methu cael ei rhifo. Fydd ar ei orsedd am dragwyddoldeb. Ni'n diolch bod wedi ei bwyso yn y gloria yma a wedi ei ffeindio yn berffaith ac yn gyfiawn. Ac ni'n diolch, bydd ei deyrnas byth yn cael ei hollti, ond fydd yn teyrnasu am byth. Dad, diolch i ti am hyn. Ni ddim yn heiddi unrhyw beth arglwydd gen i ti, a ti'n rhoi mor hael. A ni'n diolch fel glywon ni bore yma, bod y pethau yma'n dod i ni mewn ffordd mor syml. Bod ni ond angen cyffesu mae Iesu sydd arglwydd a chredu yn ein calon. Bod Duw wedi gyfodi oddi wrth y meirw. Dad, ni'n diolch fod y gwahoddiad felly'n agored i bob un ohono ni yma hyn. A ni'n gofyn i'n helpu ni. Helpa ni nawr arglwydd i weld yr hyn mae dy air di yn ei olygu a beth sydd gen ti i'w ddweud wrtho ni yma nawr trwy dy air di. Dad, ni angen dy gymorth di, ni'n cyffesu, ni'n bobl cwan ac mor aml yn araf i ddeall ac i gredu. A wneud i felly roi ysbryd glân di i ni. Osgweli di fod yn dda. A bydd yma gyda ni, o dad. Am ein bod ni'n gofyn ac yn nesau at y ti yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Amen. Mae'n emyn nesaf ni'n dod o'r llyfr y mynnau. Bydd 195. Welen sefyll rhwng y myrtwydd. Wrthrych teilwng o'm holl bryd. Mae o ran yr oen adnabod ei fod i'w chlaw gwrthrychu'r byd. Henffych fore caf ei weled fel y mae.
Ac ymlaen, nhw'n ni sefyll I ganu eto. Trowch gyda fi os oes Beibl gennych chi Daniel pennod 5 a just I roi rhyw fath o esboniad neu'n atgoffa ni o beth sydd wedi bod yn digwydd yn y penodau blaenorol yn gyffredinol gallwn ni ddweud bod y sefyllfa wedi bod yn mynd yn well ac yn well ac yn well. Na I ddim mynd dros popeth sydd wedi digwydd ac wrth gwrs mae yna broblemau, mae yna peaks a troughs, mae wedi bod lan a lawr, mae pobl yr arglwydd wedi gwynebu problemau a pheryglon a heriau, ond trwy'r penodau cyntaf, ni wedi bod yn clywed am un brenin, y brenin Nebuchadnezzar. Ac yn gyffredinol, mae pethau wedi bod yn gwella. Dros amser, mae wedi profi mwy a mwy a mwy, nes wrth I ni gyrraedd ddiwedd pennod 4, mae'n ymddangos fel bod yna newid wedi digwydd ynddo fe. Ni ddim yn gallu bod yn siŵr wrth gwrs, ond mae'n ymddangos fel petai Nebuchadnezzar wedi troi a wedi ymddiried ei hun i'r arglwydd. A felly mae'n bosib petai chi wedi bod gyda ni am y 4 oedfa gyntaf yna, bod ni wedi cyrraedd y pwynt yma a ni'n meddwl, gret, dyma fe nawr. Mae Nebuchadnezzar, y brenin, wedi cael ei achub, a felly o hyn allan mae popeth yn mynd I fod yn iawn ar gyfer pobl yr arglwydd. Ac yna ni'n cyrraedd pennod 5. Ac wrth gwrs, nid dyna sy'n digwydd. A reswm pam y nid dyna sy'n digwydd yw oherwydd, fel ni wedi gweld ers, nôl am Daniel pennod 2, dydy teyrnasoedd y byd yma ddim yn para. Mae teyrnasoedd a brenhiniaethau y byd yma, maen nhw'n pasio yn gyflym iawn. Maen nhw'n dod I ben.
Dim ond un teyrnas sydd yn mynd i sefyll am beth, sef teyrnas yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly mor wych ac mor ryfeddol yw bod Nebiwchodynosor wedi cael ei achub a wedi cyhoeddi i'r holl bobl yn ei deyrnas, edrychwch ar y Duw goruchaf, ac falle bod Nebiwchodynosor wedi ceisio newid pethau o fewn i gymdeithas a'i ddydd Cyn ni droi rownd, mae Nebiwchodynosor wedi mynd. A mae'n y frenin arall yn ei lefe. A dwi ddim yn cymryd hir i bethau i ddirywio unwaith eto. Nawr, falle bod rai ohonoch chi'n gwybod, mae tipyn o anghytuno, tipyn o ddadle ynglŷn â pwy yn union yw'r brenin Belshazzar. Okay? Nawr, ar y darlleniad cyntaf, ar esboniad syml a posib, yw fod Belshazzar yn fab i Nebiwchodynosor, a di dilyn yn syth fel brenin ar ei ole. Ac y ffordd mae pobl yn cysoni'r Beibl gyda rai o'r ffynonellau hanesyddol eraill sydd yn i'w ddweud fod Belshazzar yn enw neu un o'r enwau roedd y brenin ar ôl Nebiwchodynosor yn dynyddio. Mae hynny'n bosib. Mae yna lot o esboniadau posib eraill. I fi'n credu mae'r esboniad gorau yw hyn. Mae chydig bach yn fwy cymleth. Jyst triwch dal gyda fi am foment. Dwi ddim yn newid lot ar sut ni'n deall y benod. Ond beth i fi'n tybio ddigwyddodd o ddarllen gwahanol esboniadau yw hyn. Ar ôl Nebiwchodynosor, yn y blynyddoedd, y cyfnod byr iawn, rhyw 7 mlynedd ar ei ole, oedd yna 3 brenin arall di dilyn. Ac oedd y brenhinoedd hynny yn perthyn i Nebiwchodynosor o ran y cnawd te. Ond yna, dyma na ddyn yn cipio'r goron. Enw'r dyn yna oedd Nabonidus. Ac ni yn gwybod, wrth edrych ar y ffynonellau hanesyddol eraill yma sydd ni, fod gan Nabonidus fab o'r enw Belshazzar. Neu rhywun oedd yn cael ei gyfeirio eto fel mab i Nabonidus. Okay? Nawr, mae'n bosib wedyn, mae rai pobl yn meddwl, mae'n bosib felly bod Nabonidus wedi priodi un o gweddwon Nebiwchodynosor, fod Belshazzar yn fab i Nebiwchodynosor o ran y cnawd, a felly wedi cael ei fabwysiadu gan y brenin Nabonidus yma, ac oedd e'n cael ei drin fel mab iddo fe. Ond beth i ni yn gwybod yw, oedd yna cyfnod chydig ar ôl Nebiwchodynosor lle roedd gennych chi Nabonidus fel brenin, Belshazzar fel cyd-frenin, co-regent ar yr un pryd, y ddau o'n nhw'n teyrnasu. A dyna pam siwr o fod, mae Daniel, nathach chi falle sylwi'n cael cynnig gwobr o fod y trydydd yn y deyrnas. Achos Nabonidus oedd 1, Belshazzar oedd 2, bydde Daniel yn cael bod rhif 3. Nawr, fel fi'n gweud, gallwn ni fod mewn oriau yn edrych ar y posibiliadau, yn trafod yr opsiynau gwahanol. Ond dwi ddim yn effeithio ryw lawer ar y prif bwynt, oherwydd beth bynnag oedd yn wir, ychydig o amser sydd wedi pasio, a mae Belshazzar yn teyrnasu fan hyn. Belshazzar, un oedd yn amlwg yn gwybod yn iawn beth oedd wedi bod yn digwydd yn ystod y blynyddoedd diwethaf ym Mabilon. Felly, beth yw'r pethau sy'n sefyll allan? Trowch, edrychwch gyda fi ar air Duw. Beth sy'n sefyll allan yn y benod yma? Fi'n credu mae'r peth cyntaf i ni'n gorfod nodi yw ffolineb y byd. I ni'n cael gweld fan hyn wedi i darlunio, i bortreadu mor glir i ni ffolineb y byd. Ni wedi gweld yn y gorffennol balchder y byd, fan hyn ffolineb y byd. Mae Belshazzar a'i ddilynwyr. Maen nhw'n ymddwyn mewn ffordd mor ffôl nag yn nhw. Maen nhw'n falch, maen nhw'n trefnu'r parti yma, wledd fawr yma, 1000 o dywysogion a'r gwragedd, a'r gordder ragedd. A mae Belshazzar yn amlwg jyst eisiau show on off, yn dydi?
Mae eisiau dangos ei hunan, mae eisiau ymfalchio ynddo fe ei hun. Ond mae yna rhywbeth pellach yma yn does. Mae yna rhyw ffolineb, rhyw wagedd, rhyw dwptra yn perthyn i'r cwbl. Be maen nhw'n gwneud? Wel, maen nhw'n meddwi. Pan mae'n gweud yn adnod 2 bod Belshazzar wedi cael blas y gwin, dwi ddim yn golygu bod e'n rhyw wine connoisseur sydd jyst i bod yn sipiad a wedyn poeri allan. Hynny yw'r pwynt yw, mae'r gwin yma wedi dechrau effeithio arno fo. Mae wedi meddwi. Mae'n dechrau ymddwyn nawr efo llai o inhibitions, a mae'n dechrau ymddwyn yn ffôl. Nawr, wrth gwrs, falle werth i ni jyst pwyntio allan, dyw'r Beibl ddim yn condemnio gwin ac alcohol, dyw e ddim yn dweud bod yfed yn beth pechadurus, ond mae yna rybuddion drwyddi draw o beryglon camddefnyddio gwin. A gor-yfed, a y pechod sydd yn gallu dilyn mor gyflym, mor rwydd o'r yfed. Ac os ych chi ddim yn credu'r peryglon yma, wel, jyst ewch allan am grwydr yng nghanol dre. Unrhyw noson sy'n o fod, ond yn arbennig ar y penwythnos, newch chi weld fyna. Y ffordd mae pobl yn newid wrth iddyn nhw yfed. Y ffordd mae pobl yn gwneud ffylied o'i hunan ac yn gwneud mes, nid jyst o'r dre, ond mes o'i hunan, trwy effeithiau alcohol. Ond nid dyna yw unig ffolineb Belshazzar efo. Dwi ddim jyst bod e'n gor-yfed, be mae'n gwneud? Ond mae'n galw am lestri, cwpanau special. Nid unrhyw lestri, ond y llestri oedd wedi cael ei dwyn o'r demo yn Jerusalem. Y llestri yna roedd Duw wedi trefnu a rhoi i'w bobl i'w defnyddio wrth iddyn nhw ei addoli a'i wasanaethu yr llestri yna oedd yn symbol o fendith Duw ar ei bobl, a mae Belshazzar yn ei win, yn ei feddrdod, mae'n galw amdano nhw. Na fydd e'n ddoniol, na fydd hwn yn hilarious i ni ddefnyddio llestri'r demo mwyn cario ymlaen i feddwi. Mae eisiau dangos yn dydi rhyw fychanu. Dyma be fi'n meddwl o Israel. Dyma be fi'n meddwl o Dduw Israel. Fi'n mynd i gymryd i gwpanau fe a fi yn mynd i yfed ohonyn nhw. Ac yn arbenn yn i gyd be maen nhw'n gwneud adnod 4 wrth yfed y gwin, roedd yn tynmoliannu diwiau o air ac arian, o bres a heian, o bren a charreg. Mae'r cwbl mor ffôl. A dyna sy'n cael ei bwysleisio yn ei ffolineb, twpdra, gwagedd y peth. Hynny yw, maen nhw wedi gor-yfed, maen nhw'n bod yn dwp, a maen nhw'n cymryd yr llestri yma. A be maen nhw'n gwneud gyda nhw? Maen nhw'n addoli diwiau o wneithuriad llaw, eilinod, gau ddiwiau. A dwi ddim yn gyd ddigwyddiad fan hyn, mae 6 peth sydd yn cael ei rhestru diwiol air ac arian, pres a heian, pren a charreg, 6. Achos ni'n gwybod yn y Beibl, 7 yw rhif Duw. 7 yw rhif cyflawnder. Ond beth sydd gan y byd i'w gynnig? Ond y gyd sydd gan y byd i'w gynnig yw hangover a diwiau sydd just ddim yn ddigon. Mae Daniel yn crynhoi'r peth i ni yn dydi yn adnod 23. Roedd wedi herio arglwydd y nefoedd trwy ddod â llestri ei dief wrth blaen, a thithau, a dywysogion, a thragedd, a ordderch ragedd yn yfed gwin ohonynt. Roedd wedi moliannu diwiau o arian ac air, o bres a heian, o bren a charreg, nad ydynt yn clywed dim, nac yn gweld, nac yn gwybod, ac nid wyt wedi marhau'r Duw, mae dy einioes a ffyrdd yn ei law. Dyma ffolineb y byd.
A mewn ffordd, dyma'r gorau mae'r byd yn gallu gynnig, yn dyfa? Rhyw barti dros dro. Rhyw dduwiau sydd byth yn gallu cwrdd ar angen yna sydd yno ni. Wrth gwrs gallen nhw ddim cwrdd yn angen dyfna ni. Ni wedi'n creu mwyn adnabod y Duw byw, y Duw goruchaf, brenin y nefoedd. Sut gall dduwiau o fetal ac o bren a charreg ein digoni ni? Gallwn nhw ddim. Ond dyma yw ffolineb ein cymdeithas ni. Dyma sydd yn cael ei gyflwyno a'i bortreadu ni fel y ffordd gorau. Pobl yn gweud, dewch, na ni meddwi, dewch, na ni fyw sy'n bynnag i ni eisiau, dewch, peidiwch poeni am beth mae'r Beibl, mae hwnna'n wirion, ffolineb yw hwnna, na. A beth sy'n gwneud y cwbl hyd yn oed yn waith, yw dylsau Belshazzar wedi gwybod yn well. Dylsau Belshazzar wedi gwybod yn well. Mae Daniel yn crynhoi popeth oedd wedi digwydd i Nebuchadnezzar. A pinau oedd Nebuchadnezzar yn llythrenol yn dad i Belshazzar, neu yn hen dad cu, neu just yn dad iddo o ran bod e wedi ei flaenori ar yr orsedd. Beth bynnag oedd y sefyllfa, y pwynt yw, oedd Belshazzar yn gwybod. Oedd Belshazzar yn gwybod beth oedd wedi digwydd i Nebuchadnezzar. Oedd e'n gwybod am y balchder yna, oedd wedi achosi Nebuchadnezzar i ymffrostio ynddo fe ei hun, a nath arwain at o fe'n cael ei ddiorseddu, a'i dynnu lawr, a'i ddaroswm. Ac eto, bod Belshazzar yn gwybod y cwbl, mae'n dal i feddwl bod e'n gallu herio yr arglwydd. Mae pobl yn anghofio mor rwydd, yn dyn nhw. Eto, ni'n gweld hynny mor amlwg yn y byd o'n cwmpas ni. Mae'n cymdeithas ni, ein gwlad ni sydd wedi profi gymaint o ddaioni a bendith yr arglwydd yn y gorffennol wedi anghofio hynny'n gyfan gwbl. Ac yn hytrach, maen nhw'n dewis herio. Maen nhw'n mynd allan o'i ffordd, yn dyn nhw. Dyna sy'n mae'n teimlo, fi'n credu mae dyna'r gwir, bod yn cymdeithas ni yn chwilio am ffyrdd i dramgwyddo Cristnogion, i herio Cristnogion. Falle bod chi wedi sylwi arno fe, pobl yn fwriadol yn defnyddio enw'r arglwydd fel rheg. Yn aml, chi'n gwylio rhyw raglenni comedi ar y teledu ac maen nhw'n mynd am y joc rwydd, sef ymosod ar Gristnogaeth, a mae trwy'r amser yn ddydi. Ffolineb y byd. Mae cyn bod ni'n mynd mlaen, yn credu hefyd bod yna rybydd bach i ni yn y geiriau yma hefyd. Eisiau ni wastad bod yn ofalus yn does, bod ni ddim yn pwyntio'r bys at eraill heb ystyried ydyn ni'n cael ein cyhyddo. A nes i ddarllen oedd un awdur yn gwneud pwynt diddorol iawn. Hynny yw, beth sydd yn arbennig o ddifrifol fan hyn yw bod Belshazzar yn cymryd pethau'r arglwydd ac yn ei trin nhw'n ysgafn. Yn cymryd llestri'r deml a ddim yn ystyried beth oedd ei pwrpas iawn. A oedd yr awdur yma'n gofyn y cwestiwn, wel, os yna rhywbeth o hynny yno ni, falle bod ni ddim yn llythrenol yn cael rhyw partis mawr ac yn meddwi'n racs ac yn addoli gau dduwiau, ond ydyn ni yn cymryd pethau'r arglwydd yn geniataol. Ydyn ni'n cymryd y pethau yna mae wedi roi mwyn ein bendithio ni, y pethau hynny mae wedi roi ni ddefnyddio yn ei wasanaeth ac ydyn ni yn ddim yn ei trin nhw gyda'r parch. Mae ein ei heiddi. Rhywbeth falle i ni ystyried. Wel, awn ni mlaen, ac y cwestiwn naturiol falle sy'n codi wrth i ni weld ffolineb y byd yw, os should i ni felly fod i ymateb? Pam mae'r byd yn ymddwyn fel hyn yn mynd allan o'i ffordd mwyn ymosod ac tramgwyddo ni?
beth yw ymateb pobl ddiw? Fi'n credu beth sydd yn dod drosodd yn arbennig o glir fan hyn yw'r angen am ddidwylledd. Mae pobl ddiw fod tu hwnt i bron o bod i unrhyw ame gan y byd o'n cwmpas ni. Mae pobl ddiw fod yn gyson ac yn ffyddlon ym mhob dim. Wel, beth ni wedi gweld fan hyn yw, dros nos fwy na lai, mae brenhinoedd yn gallu mynd. Dros gyfnod o 7 blynedd, mae brenhinoedd jyst yn mynd un ar ôl y llall. Ond pwy sydd yno? Pwy sydd dal yno? Ni wedi gweld y pwynt yma'n cael ei wneud reit nôl o'r bennod gyntaf, ond pwy sydd yno trwy'r amser yn gyson, yn gwasanaethu, yn ddyfal yw pobl ddiw. Yr eglwys. Fan hyn yn benodol Daniel. A fi dwlu ar hwn, ni wedi gweld ffolinau Belsasar mewn gymaint o ffyrdd, a mae'n amlwg fod e'n gwneud yr un camgymeriad a Nebuchadnezzar. Achos mae wedi anghofio am Daniel, yn do. Adnod 7. Galwodd y brenin am y swynwyr a'r Caldeiaid a'r Sir Ddiwyniaid, ac meddai wrth oethion Babylon, os medr unrhyw un ddarllen yr ysgrifen hon a'i dehongli i mi, caiff hwnnw wisg borffor a chadwyn air am ei wddf, a llywodraethu'n drydydd yn y deyrnas. Yna daeth doethion y brenin ato, ond ni fedrent ddarllen yr ysgrifen na'i dehongli i'r brenin. A sawl gwaith ni wedi gweld rhywbeth tebyg i hyn yn digwydd yn barod, efe. Y brenin yn anfon am y doethion, yn anfon am y dywyniad, yn anfon am bawb, a fel petai jyst yn anghofio o hyd, mae'r un sy'n gallu ateb yw Daniel. Dwi ddim fan hyn nes bod y frenhines yn dod i fewn. A mae rai fan hyn felly yn meddwl mae hon yw mam Belsasar, graig Nabonidus, ond gweddw Nebuchadnezzar, a mae hi yn ei atgoffa fe am Daniel. Ac o'r diwedd maen nhw'n anfon, mae Daniel yn dod, ac wrth gwrs mae Daniel yn gallu esbonio. Nid oherwydd fod e'n special, nid oherwydd bod e'n rhywbeth gwych ynddo fe, ond mae yn gallu esbonio yr ysgrifen brawychus, dirgel yma sydd wedi ymddangos ar y wal. Mae Daniel yn dod ac mae'n ffyddlon. Mae Daniel yn dod ac fod yr neges mynd i fod yn un poenus, mae'n cyhoeddi hi efo didwylledd. Adnod 17. Atebodd Daniel y brenin, cei gadw dan rhegion, a rhoi dywobrwyon i eraill, ond bydd arthenaf yr ysgrifen a'i dehongli i'r brenin. Mae Daniel eisiau dweud fod yn hollol glir fod ddim yma i wasanaethu'r brenin mwyn cael gwobr bydol. Nawr, wrth gwrs, os chi'n darllen ymlaen, ni'n gweld erbyn diwedd yr hanes, mae yn derbyn y wobr ta beth. Ond y pwynt yw, a mae eisiau bod yn glir am hyn, nid dyna pam mae'n gwneud hyn. Nid dyma pam mae'n dod ac yn ymddangos ger bron y brenin. Nid dyma pam mae'n barod i wasanaethu. Dwi ddim yn gwneud mwyn cyfoeth. Dwi ddim yn gwneud mwyn clod. Mae'n gwneud oherwydd dyma mae'r arglwydd wedi galw i'w wneud. Ac i ni methu amau Daniel na chwaith i ffrindiau fe achos maen nhw wedi profi hynna dro ar ôl tro, nag ydyn nhw. Maen nhw wedi dangos i ni yn mynd i ddweud y gwir. Hyd yn oed os yw hynny'n costio i ni. I ni yn mynd i wneud yr hyn sydd yn iawn. Hyd yn oed os mae hynny yn golygu marw. Na ni weld yr un peth yn digwydd yn y bennod nesaf. Ffair llewod. Daniel yn barod i wynebu marwolaeth. Unwaith eto. Y pwynt yw mae'n ddidwyll. He's not in it for the money.
Mae e yno achos dyna lle mae'r arglwydd wedi osod a mae e'n mynd i gyflawni gwaith yr arglwydd, mae e'n mynd i wasanaethu Duw a gwasanaethu y bobl o'i amgylch ac os yw hynny'n bennu mewn gwobr, grêt. Ac os yw hynny'n bennu efo marwolaeth, boed felly. Fel Cristnogion, mae eisiau ni gael ein nodweddu gan yr un didwylledd. Mae eisiau i bobl i allu edrych arno ni a gweld mae'r rheswm pam i ni'n gwneud y pethau ni yn, y rheswm pam i ni'n dweud y pethau i ni'n dweud, yw am ein bod ni yn gwasanaethu yr arglwydd. Chi'n teimlo mewn rai mannau, mewn rai gwledydd, bod na bobl sydd yn honni fod yn Gristnogion, a maen nhw wedi anghofio hynny yn dod. Mae perthynas nhw gyda'r awdurdodau falle wedi cymylu wedi ddrysu a mae'n aneglur. Maen nhw yno yn cyhoeddi bod nhw o blaid rhyw arweinwyr penodol a hyd yn oed yn proffwydo llwyddiant i'r arweinwyr gwleidyddol yna. Wedyn pan mae'r arweinwyr yna ddim yn cael ei hailethol, wel, mae'n dwy'n anfri, nag yw e? Mae'n dwy'n anfri. A mae'n arweinwyr eraill. Maen nhw'n galw eu hunan yn Gristnogion, maen nhw'n galw eu hunan yn weinidogion, maen nhw'n galw eu hunan yn bobl yr arglwydd, a maen nhw'n hedfan o le i le mewn rhyw private jets. Dwi jyst ddim yn iawn, ydy e? A mae unrhyw un efo unrhyw faint o ddoethineb a dirnadaeth yn gallu gweld, does rhywbeth ddim yn iawn fan hyn, dwi ddim yn ddidwyll. Mae hyn mor bwysig. Achos y pwynt fan hyn yw, bod yr arglwydd wedi datguddio rhywbeth trwy'r bysedd, rhyfedd yna ar y sgrifen, ar y wal, yr arglwydd sydd wedi datguddio, ond pobl Dduw sydd yn esbonio. Yr arglwydd sydd wedi siarad, ond pobl yr arglwydd sydd yn cyflwyno'r neges. A fel na ma fi heddi, mae Duw wedi siarad, mae wedi rhoi ei air i ni. Gair Duw yw hwn. Ond yn ei drygaredd ac yn ei ddoethineb ac yn ei ras, mae wedi rhoi'r fraint i ni i rannu a chyflwyno ac esbonio y neges yma i eraill. A felly mae'n hanfodol bod pobl yn gwybod pan i ni yn gwneud hwnna. O pwlpit fel hyn, ond yn ein sgyrsiau ni o ddydd i ddydd, fod pobl yn gweld mae'r person yma, mae'n dweud hyn wrtho fi, nid achos bod e'n gobeithio cael rhywbeth. Mae'n neud e mewn ffordd didwyll. Yn rhaid fod pobl yn gallu gweld amdano ni fel Cristnogion. O'n i yn methu. Fi'n gwybod bod ni'n syrthio yn fyr a mae gennym ni'n gwendidau yn methiannau, ond mae eisiau ar lefel sylfaenol fod pobl gallu edrych arno ni a gweld maen nhw'n gwasanaethu allan o gymhellion da. Achos maen nhw'n caru'r arglwydd. A maen nhw'n barod i wynebu canlyniadau hynny. Beth bynnag a ddaw. A mae hynny, wrth gwrs, yn anodd, yn dydy? Pan mae y byd o'n cwmpas ni mor aniwiol ac anghyfiawn a beiddgar ac yn pechu'n erbyn yr arglwydd mewn ffordd mor ofnadwy, mae ymddwyn yn y ffordd yma, cyflwyno'r neges yn gyson ac yn ddidwyll, mae'n anodd. A felly dyma lle mae'n pwynt ola ni, yn arbennig o bwysig eto. Y pwynt ola yw hyn, yr arglwydd sy'n cael y gair ola. Yr arglwydd sy'n cael y gair ola. Ni'n clywed yn dyn ni, mae'r brenin a'i ddilynwyr, maen nhw yn gwledda, yn glofesta.
Ac yn adnod 5. Yn sydyn, ymddangosodd bysedd llaw ddynol yn ysgrifennu ar blaster y pared, gyferbyn ar canhwyllbryn yn llys y brenin. A gwelai'r brenin y llaw ddynol yn ysgrifennu. A mae Daniel yn esbonio. Beth yw'r ysgrifen yma? Beth yw ystyr y geiriau? Adnod 24 ymlaen. Dyna pam yr anfonwyd y llaw i ysgrifennu'r geiriau hyn. Fel hyn mae'r ysgrifen yn darllen, mene mene tekel uparsin. A dyma'r dehongliad. Mene, rhifodd Duw flynyddoedd dy deyrnasiad, a daeth ag ef i ben. Tekel, pwyswyd di yn y glorian ath gael yn bryn. Peres, rhannwyd dy deyrnas. A'i rhoi i'r Mediaid a'r Persiaid. Mae neges yr arglwydd i Belsasar yn un hynod bwerus. Mae'r bysedd yma'n ysgrifennu, neu falle yn well, byddai'n well i ddweud, yn cerfio fewn i plaster y wal. A pa chi'n dychmygu hynny? Dychmygwch sy'n bod wedi edrych, y plaster yma fwy na thebyg wedi wyngalchu, a wedyn gyda'r ysgrifen yma wedi gerfio i fewn iddo fe. Mae'n bosib iawn hyd yn oed i ni, ac ar y pryd y tebyg yw, y ffordd bydde fe wedi edrych, neu beth bydde wedi atgoffa chi ohoni, bydde beth. Geiriau wedi ysgrifennu ar fedd yn cofnodi pwy sydd wedi claddu yno. Mewn ffordd dyma'r geiriau ola i Belsasar. Dyma yw beirniadaeth y Duw cyfiawn, holl wybodus ohono fe. A beth yw'r neges? Mae dy ddyddiau wedi rhifo a maen nhw'n dod i ben. Mae dy fywyd di wedi cael ei gloriannu a mae wedi cael ei ffeindio yn anigonol. Mae dy deyrnas di a mae wedi cael ei rhannu a'i rhoi i eraill. Duw sydd yn cael y gair ola. Sdim os pa mor fawr yw unrhyw brenin. Sdim os pa mor rymus. Sdim os faint o bobl sydd yn eu gleddoedd nhw. Sdim os be maen nhw'n gwneud ohonyn nhw eu hunan. Duw sydd yn cael y gair ola. A dyw eiriau ola fe i Belsasar ddim yn rhai byddwn ni'n dymuno ar ein cyfer ni. A fe ddylse hynny'n sobri ni. Yr arglwydd sydd ar gair olaf amdano ni hefyd. Be fydd ganddo fe i ddweud amdano ni? Sa'n ysgerio wedi meddwl am hyn. Beth fydd wedi sgrennu ar eich carreg bedd chi. A mae rai pobl yn dyn nhw, maen nhw'n hoffi bod yn feiddgar yn erbyn yr arglwydd, hyd yn oed yn hynny, maen nhw'n gweud o rhyw joc ar yng ngharreg bedd fi. Eisiau codi dwrn hyd yn oed efo'r geiriau hynny, ond na'r arglwydd sydd ar gair ola. Be fydd e'n dweud amdano chi? Pe bawn ni nawr yn ymddangos ger ei frona ac yn gorfod rhoi cyfri. Be fydda'r ddedfryd? Be bydda'r barnwr cyfiawn yn dweud amdano ni? Os ydyn ni'n parhau yn ffolineb y byd, yna fydd y ddedfryd yn un ddigon tebyg i Belsasar. Bydd ein dyddiau ni wedi rhifo ac yn dod i ben. Byddwn ni, falle bod ni'n bobl ddigon neis. Byddwn ni, fel ydyn ni, yn cael ein pwyso yn y glorian ac yn anigonol. Bydd ein bywyd ni'n cael ei rhwygo oddi wrthyn ni a byddwn ni'n colli popeth. Nawr yn ei ras,
Yn ei gariad, mae'r arglwydd wedi trefnu ffordd gwell. Mae teyrnasiad Nebuchadnezzar yn dod i ben, mae teyrnasiad Belshazzar yn dod i ben, ond ni'n barod i cael addewid am deyrnas sydd ddim yn dod i ben. Teyrnasiad yr arglwydd Iesu Grist. A os i ni nawr, heno yma, yn ymddiried yn hunan iddo fi, os i ni'n ymostwng ger ei fron ni, os i ni'n credu ynddo fe, yn rhoi'n ffydd ni ynddo fe, yn dod yn rhan o'i deyrnas yna i ni'n gallu clywed dedfryd gwahanol iawn. I ni'n gallu derbyn y ddedfryd mae e'n ei heiddi. I ni'n gallu clywed yr arglwydd yn dweud amdano ni nawr. A byddwn ni'n clywed yr un geiriau yna wrth i ni wynebu, bod e'n ein derbyn ni. Bod e'n rhoi i ni nawr heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. A bywyd tragwyddol ynddo fe. Yr arglwydd sydd yn cael y gair ola. A felly, does dim angen i ni ddigaloni. So os pa mor erchyll mae'n gymdeithas ni yn troi. So dim ond sawl gwaith, mae'n gobeithio ni'n cael ei codi wrth i bethau i weld yn gwellan yn gymdeithas, a wedyn, ni'n cael ein siomi achos mae yna rhywun arall yn dod i rym, a mae pethau'n mynd ar chwal unwaith eto. Does dim rhaid i ni ddigoloni, chi'n gweld. Mae teyrnas Crist yn sefyll. Mae eglwys yr arglwydd Iesu Grist yn mynd i sefyll. Pan mae brenhinoedd da yn codi, gwych. Ni'n gallu llawenhau a diolch i'r arglwydd am hynny ac i ni'n gwybod bydden nhw'n diflannu. A pan mae brenhinoedd drwg yn codi, i ni ddim angen anobeithio. Achos dyn nhw ddim yn para chwaith. Yr arglwydd sy'n cael y gair ola. Diolch iddo. Amen. Amen. Ni'n mynd i ganu unwaith eto efo'n gilydd rhif 687 yn y llyfr yma. Cofia fenaint, cynit dreulio dy oriau gwerthfawr yn y byd. Cyn y hedeg draw o fi yma, p'na ges ti'r trysor drud. Ym mha ardal bydd fy llety? Fath pryd hynny fydd fy ngwedd? P'na llawen a'i cystuddiol byddaf ti draw i'r bydd. Iesu hawddgar, rwy'n dy ddewis. Nerth i ddilyn o dy droed. Yna caiff enaid hedeg i'r hapusrwydd uwch yr rhod. Nid rhaid teithio'r ddeiar mwyach ymhlith pryfed gwael y llawr, ond disgleirio ymhlith myrddionau, gylch yr orsedd fel y wawr. Na ni sefyll i ganu.
Anywyddio. O arglwydd yn Duw, i ni'n cyflwyno yn hunan i ti felly. Yn gweddio wneud i'n cadw ni rhag bechod beiddgar. Yn gweddio wneud a rhoi ffydd i ni. Ac o arglwydd yn helpu ni fel dy bobl i fod yn ddidwyll, i fod fel goleuadau yn disgleirio yn y byd. Arglwydd o gama ti sydd yn cael y gair ola. I ni'n gofyn i di'n helpu ni bob un i fod yn barod i ddwynebu di. A diolch dy fod ti yn cynnig ffordd. Ffordd o bywyd, ffordd o achubiaeth, ffordd i ddianc rhag y condemniad rwy'n ni'n ei heiddi. Dad, derbyn yn mawn i diolch, ni'n cyflwyno yr wythnos sydd o'n blaen ni ac yn gofyn, o dad, wneud di fynd ar y blaen. I arwain trwy'r ysbryd glân di, ro'n nerth i ni ym mhob sefyllfa. Dad, helpa ni fyw dy fwyn di. A mynd bod ni'n gofyn yn enw ac yn heiddiant yr arglwydd Iesu Grist. Amen.